Mũsyaĩĩsya nĩ na ũthokya tũtambany'e nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Ndongoi ya kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka nĩwaweta kana mathĩna maingĩ vaa nthĩ ya Kenya mongeletwe vanene nĩ ũlũsani katĩ wa atongoi anene, na vai vata atongoi makaendeea kũsyaĩĩsya mwene nthĩ kwongelwa thĩna. Aineenea kĩĩmanĩ kya Koma Shrine kũya Matũngũlũ kyathĩnĩ kya mboya kya aatĩĩi ma ndĩni ya Katholeki, Kalonzo nĩwakũlya ene nthĩ kũvoyea mũno nthĩ ĩno na kũete mũuo. Aiteta kana myaka kauta ta vethĩĩtwe ũng'ei wa kula, na nĩkyo kĩtumi kĩmwe kya mathĩna ta ngalama ya mĩkalĩle na nzaa kũtonyelela kwĩ ene nthĩ. Kalonzo nĩwaweta kana ĩtina wa ũmbano wa Azimio mũthenyanĩ wa ĩyoo mũlolongo, yu vai kũsyoka ĩtina, na no nginya maũndũ ala mataĩlĩte nthĩ ĩno makaendeea, kana makaendeea na ũkunĩkĩlwa na kũetwa ũndũ vaĩlĩte. Boni Mũtĩsya nũkũtũvingũĩa vilingi wa maũvoo. Kwĩanana na ndongoi ya kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka, nĩ kana ũlũsani nĩw'o ũendee na ũtũnga maũndũ maingĩ nthĩ ĩno ya Kenya, na ũla ũendee na kũemea katĩ wa atongoi na kũlika kwĩ ene nthĩ. You spoke what is truly the problem and the problems facing our nation. Mambo ya ufisadi, ufisadi huo huo ndio umeleta maafa mengi zaidi. Hata ingawaje kuna janga hili ambalo linatokana na mabadiliko ya hali ya hewa duniani, lakini sisi wenyewe tunachangia pakubwa. Akomanĩte na athaithi nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ kya mboya, nĩwaweta kana nthĩ ya Kenya nĩkwenda mboya sya kũmumya ũkombonĩ wa ũng'ei na maũndũ maingĩ ala maendee na ũthĩny'a ene nthĩ ma Kenya. Aiweta kana kũng'ewa kwa kura nĩkw'o kwaumaniwe na mathĩna maingĩ, kwĩvo kwambata kwa ngalama ya kĩmĩkalĩle na ĩla yĩendee na ũvinyĩĩa ene nthĩ. Hata in the final analysis say we pray for peace. Na iwe ni truthful peace based on justice to all. Nchi ambayo haitakuwa tena na wizi wa kura, because that is where the rain started beating us. This is very important, electoral justice and also economic justice. Watu wamelala njaa. E ũmwe katĩ wa atongoi ala me ũkalĩkonĩ wa ũlei eweta kana nĩmekũendeea na ũkunĩkĩla matambya onthe ala maendee na kũmbĩla kana mathĩna onthe ala me nthĩ ya Kenya, na ĩngĩ kũsisya maũndũ ala mekwĩkwa nĩ silikalĩ nene kwĩkĩĩthya kana mwene nthĩ ndanavinyĩĩka. Yu no vaka tũkũneie about time, tũvindĩĩsye ũndũ tũkwĩka nĩ kana syana isome. Vaa vai na ngũĩ ala twĩ namo ĩyoo ngalĩkonĩ sya Mlolongo, na nĩngũtũngĩa aheshimiwa maitũ mũvea nũndũ mokie kwa wingĩ. Maũndũ aa makaema ũneenwa, nthĩ nĩũthela. Na Yesũ atanasyoka, ala twĩ thayũ twatie ngelekany'o ya the Virgin Mary, about which this shrine is all about. Kĩla kya vata ĩngĩ ndongoi ithi syeethĩwa ineenanĩsya evo mũnini wa ngavana kaũndĩnĩ ya Masakũ nĩ kũthũkany'wa kwa ũsĩ wa Athi ũla wĩkwatĩtwe nĩ ũtalo mũnene wa ene nthĩ ĩlembeta ya Ũkamba. Maiweta kana no nginya vosewe matambya maĩlu ma kũthesya ũsĩ ũyũ, na ala maendee na ũthũkany'a kwosewa matambya metu ma kĩmĩao. Lakini kĩw'ũ kĩĩ kitũ kya Athi River, ndĩsĩ kana mwĩsĩ mowau maingĩ ma kansa na mowau mavũkwanu maumanĩte na kĩw'ũ kĩĩ. Syana ona yaĩlĩte ũtiva kĩw'ũnĩ kĩu kya Athi River unless some cleaning has taken place. Lakini tukienda kule nyumbani, umesikia askofu akituuliza swali, maneno ya kiangazi hiki kiko. Change of environment, climate change. Nani ameleta? Tukasema ni sisi. Ni sisi pia tujumuike na kanisa, tupande miti, tuache kupeleka takataka kule Athi River na even the companies. Wale ambao wanaharibu mazingira ya maji safi walipe. And these are the industrialists in Nairobi. Once nilikuwa waziri wa environment, I tried to clean the river. The late John Michuki alijaribu kusafisha huo mto. We need a master plan. You see what is happening, and we plead with you that you may all join hands to take care of our environment and more so the pollution of the River Athi. Ĩngĩ, Francis Mwangangi nĩwongela kana kaunti ya Masaku nĩvangĩte ũkwata ene nthĩ mbau na mũno maũndũ makonetye mũnyao na kũmanyaĩĩkĩsya lĩu, na kũkwatĩana ĩngĩ na silikalĩ nene kũĩkĩĩthya kana ũtalo mũseo wa ene nthĩ nĩwavikĩwa nĩ lĩu kũla kwĩ na nzaa na maendee na ũvinyĩĩka. Vaa Makoko nĩtũnambĩĩisye kũnenga syana sitũ ila syĩ nasarĩ lĩu, na no ũseo nũndũ program nĩsyo vethĩa it's a very expensive exercise, na nũndũ syana sitũ iteenda syĩ sukulu, nĩtĩendeea na mũvango ũsu wa ũnenga syana sitũ lĩu ila syĩ nasarĩ kũtheea, na no ũseo. Ethĩwa kũsyũa ũndũ syũa yĩĩ ya kanũ, nũndũ natembea katika kaunti na even sometimes beyond. Nimepigania pamoja na gavana na tumerudishwa katika hustle. Kwa hivyo tunaomba chakula ije Machakos kama vile inaenda Wajir na sehemu zile zingine zote, kwa maana tuna njaa mahali hapa na tunahitaji chakula na ni haki yetu, na serikali iko na jukumu ya kulisha watu wake. Watu si wavivu, ni mvua ambayo haijanyesha na pia uchumi ukaharibiwa na korona. Na kwa hivyo ninaomba serikali kuu na serikali Mimi naamini nikitoka Komarock leo, kwa sababu ndio mara yangu ya kwanza kuja after the 10 years, mambo hayatakuwa vile tena. Mambo ya nchi hii haitakuwa vile tena. Lazima tujitolee. Mimi, kusema kweli, sijaona waumini wengi namna hii anywhere bila watu wa siasa kuingia kwa wingi. Therefore, I congratulate the Catholic Diocese of Machakos, which also incorporates Makueni County, under the leadership of His Lordship Bishop King'oo.